Ассаламу алайкум, бусурман жамаат. Сизге Аллагь рази болсун. Биз гелгенбиз, Аллагь буюрса, бизин Гьаркасдагъы асирли шайых дадам, къаддасаллагьу рагьимагьумуллагь ажмаин, шону уьстюне зиярат этмеге. Шунда гелегенде зияратгъа адамлар билме тарыкъ эдеплери бар, къардашлар. Биринчи уьйден чыгъагъанда, Аллагь буюрса, ният этип, киринип, тазалап, тайынлыкъ ният булан чайынып, артда сонг таза затлар да гийип, юрегинге арив гьалда тутуп, дюнья гьалланы да бираз артгъа теберип, мен бара тураман бир Аллагьны сюйген къулуну уьстюне деген ният булан, шолай арив къаст булан чыкъсакъ, бизге шунда гелгенибиз негьакъ болмай, арив савабы, баракаты болуп, ахыратыбызгъа пайдалы болажакъ, дюньябызгъа баракаты да болажакъ. Шо саялы, къардашлар, сизге аманат. Гелген заманда шунда валини уьстюне гирип, нечик буса да гирме ярамай, эдебин тутма тарыкъ. Эдеби де неде бола? Кёп сёйлемей, кёп кюлемей, бир ону-муну деп бир пайдагъы затны этмей, арив скромный болуп гелип, шунда уьстюне гирегенде, гирген заманда да: «Ассаламу алайкум, гьей Аллагьны сюйген къулу, асирли шайых дадам, къаддасаллагьу рагьимагьумуллагь ажмаин, сени Аллагь даражанг оьр этсин. Сизден файз-баракат бизге де Аллагь насип этсин. Шу гелген зияратларыбызны Аллагь къабул этсин», — деп, шулай саламны берип, сорашып, сонг олтуруп, Аллагь буюрса, не зат охума сюе бусанг, Ясин охуйм, Табарак, Амма, Къуран аят да охуп, шону дуасын этип, тапшуруп, валиге де, пайхаммардан башлап валилеге де тапшуруп, сонг бу асирли шайыхгъа да айрыча тапшуруп, шулай эдебин тутуп, шунда гелгенде де эдепсиз болмай турсакъ, биз шундан баракат алып гетежекбиз. Амма гелгенде шунда бир тамаша эдепсиз айлансакъ, киринмей де гелсек, гьар бир эдебин де тутмай гелсек, баракатны орнуна баракатсызлыкъ тийип къалма бола. Шулай затдан бек сакъ турма тарыкъ, бусурман къардашлар. Гьар ерге барагъанда гьар затны эдеби бола. Масала, бир гьакимни уьстюне бара бусакъ, нечик жыйынып, тазаланып, таза опуракълар да гийип барагъанда йимик, бу бизин Аллагьны сюйген къуллары, гьакимлени де гьакимлери бола. Мисал, шуланы уьстюне дагъыдан да эдеби булан, рагьмусу булан адам оьзюню гьакъылын да жыйып, арив къая барагъанын ойлашып гелме тюшеген бир баракатлы ер. Шунда гелгенде шо эдеплени тутуп биз гелип, шунда гелип зиярат этип гетсек, бизин Аллагьу Таала дюнья муратларыбызны, ахыратыбызны Аллагь талайлы этме умут. Бизге Аллагь насип этсин, шо Аллагь айтагъан кюйде валилени уьстюне гелип, эдеби булан турмагъа, эдеби булан этип, шундан къайтып, арив зияратдан баракат алып къайтмагъа. Сизге Аллагь рази болсун, шунда тынглагъан, шолай эдепли болуп юрюмеге Аллагь насип этсин бары да бусурман къардашлагъа да. Не ким валини уьстюне бара бусакъ да, ким межитге гире бусакъ да, уьйге гире бусакъ да, онг аягъы булан «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим, бисмиллагьир-рагьманир-рагьим». Уьйде гиши бар буса, «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь». Гиши ёкъ буса, бирев де бош уьйге гире бусанг, «Ассаламу алайна ва ала ибадиллагьис-салигьин» деп гирме тарыкъ. Шулай гирсенг, шо уьйню ичинде шайтан-жин бар буса, чыгъып ёкъ болуп, шо уьйдеги питне сёз, Аллагь сюймейген затлар бары да тайыр, и берекет де болур деп бар. Шо саялы эдебин этип гирме тарыкъ. Чыгъагъанда шолай яхшы ерден сол аягъы булан чыкъма тарыкъ. Шуну да билигиз, къардашлар. Нечик, мисал, сонг аягъындагъы заты болсун, опурагъы болсун, къыблагъа бакъдырып салмакъ, шо ибадат этер деп бар. Савабы есине болур деп бар, къайтып шону гийип гетгинчеге. Шо саялы къыблагъа бакъдырып, уьйде болсун, межитлерде болсун, не ерде болса да, шо къыблагъа бакъдырмакъ гьар бир затын адам къоллайгъан адам оьзюню къадырларын, шоланы эдеби, шо къыблагъа бакъып салынмакъ. Шо уллу эдеплерден, шо уллу баракатлардан, алимлени сёзю шо, токъташгъан гьадис, пайхаммарны сёзю де бар шолар. Шо эдебин тутуп, къардашлар, юрютмеге тарыкъ гьар бир ерде. Онда бусурманлагъа гьар ёлларын салгъан Аллагьу Таала. Олай эт, булай эт деп, о ёллар бизге ахыратыбызгъа пайдалы, баракат учун салынгъан ёллар олар. Муну бек уллу гьикматы бар ахыратгъа да, дюньягъа да. Гьали уьйде сёз болагъан кёбюсю, уьйге гирегенде адамлар салам бермей, бир зат да айтмай гире, иблис де гире, баягъы эр-къатынны арасына сёз сала, яшланы арасына сёз сала, питнелери бола, къалмагъары бола, тозулув бола, айрылыв бола. Шуну ахыры иблис тоя. Амма мен айтайым, бир салам да берип, шу адамлар буса «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь» десе, шонда иблисге ер къалмай, чыгъып къачып тая шу саламдан. Аллагьны рагьманы, малайиклери гелип къуршай шо уьйню. Салам бермей гитсенг, шо баягъы иблисни караванлары къуршап, шонда татывсузлукъ, берекетсизлик тие. Семьяны арасында татывлукъ тая, эришив бола, айрылыв бола, шу затдан сакъ турма тарыкъ. Адам шону билмеге тарыкъ, бусурман адамланы ёлу шо. Шо бир эдеплеринден, уьйге гирмекни, чыкъмакъны. Чыгъагъанда сол къолунг булан чыгъып гет, бисмилла салып чыкъ. Ёлгъа чыгъа бусанг, арив Алгьамны, Аллагьу Аланы, Къулгьу, Къул агъузуну да охуп чыкъсанг, мен шулай гьалал сапаргъа бара тураман Аллагь учун деп, шо сапарынг Аллагь баракатлы этер. Арив инжинмей, чырмалмай, арив гьар мурадынга етишдирер Аллагьу Таала. Шулай низамы бар ислам динни. Аллагь насип этсин шулай Аллагь айтагъан бизге болмагъа. Аллагьгъа макътавлар болсун. Булай сыйлы къулланы уьстюне гелип, мунда бизге оьзюне тилеген. Аллагь сени зияратыбызны да къабул эт, Аллагь сени учун амалларыбызны. Муна гелгенде бизге болгъан баракатындан, сен бизин баракатындан айыра къойма, баракатлы эт, Аллагь, гелген зияратларны, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьюрметли салатал Фатигьа. Биз тилейбиз бизин жагьиллерибизге Къазанышда. Аллагь учун, ана шунда гелип, ата-бабаларыбызны топурагъыны еси болуп, шу топуракъны кёп хайыры, пайдасы да бар, муратлары да бар. Арив яшама ерлери де бар, авлагъы да бар. Нечакъы сюе бусанг, гьайван-мал сакълама эркинлик де бар. Бир бурчав этеген бирев де ёкъ. Гьукумат да бир къаршылыкъ да этмей, рази. Неге? Ерлери гелеген учун гьукуматгъа зарал ёкъ. Пайдасын алгъан учун. Шо саялы Аллагь берген ниъмат чы бизге. Гелип шуну алып жагьиллер, муну алып уьйлер де бар, сатады деп айта учуз багьасына, шо уьйлени де алып заманлыкъда пока артда къарай берип, оьзю яшавундан гелген, оьзюню гьаракатына гёре доходу булан арив янгы уьйлер де къуруп, бир бузукълукъ этмей, сув алмайгъан ерлерде, бир чет ерлерде этме тарыкъ. Бу этген ер ер тюгюл олар яшай.